Ripengrang, na·songo ia angni gitalgipa channel-ona na·songko dingtangmancha rimchaksoa. Maina da·al na·song ma·sienggen dingtangmancha iano A·chik jatoni skanggipa ba inspiration ba motivational speaker-ko anga short interview ra·na am·enga. De sir, nang·ko anga sing·na sika, mai miksongna ia motivational ba inspiration-ko motivational inspiration ka·na i·bara? Angni miksonganide uan, maide chonani an·tangba neng·nikaniko man·a. Plus, maikoba dakna sika, ukoba dakna gita cholko man·ja, opportunity ong·ja, chol man·jamo. Tangka paisani gita noktangni bilgriani gita. Tate ua gimikko nike mana janggi tangao intinari ong·e, skatang ong·e janggi tangna ong·ara ong·taija, skaba ong·taija. Future-o changsade an·tangni jikderang donggen, an·tangni bi·sa di·sa donggen, an·tangni ma·gipa, nogipa iarang donga, iarangni future donga, an·tangni ma·gipa pagipa donga. Iarangna maiko dakgen, iarangna mai ong·gen mo. Ua gimikko chanchie an·tangko taria, an·tangko taria baksana an·tangni uianiko bang·a youth-rangnaba on·dapa jerakode angason ong·ja, dal·genchim ong·ode ba chu·genchim ong·ode ba ua nama gadangna sokgenchim ong·ode, gipin chadambe jerang gita neng·nikaniko man·paengchim. Bisongba ia skianiko man·e ba ia kattako man·e mana bisongba cholko man·angpachina, jerakode janggi tangao maiko dakna gita cholko man·china. Uni ia miksonganiko ra·bite anga motivation ba inspiration, manderang agantokangko motivation speaker, inde motivational speaker-ni line-ode anga a·bachengode on·achim ba motivate ka·achim, indiba da·oni chasongode anga da·o mitingde anga inspiration line-o ia. Maina motivation-de mandeko jos ka·ani, indiba inspiration-ara ong·jok obostako toe mana skiani. Da·ode angnide uan inspiration line-o gita ong·a. Unigimin ia miksonganio anga daka, jerakode gipinrangna dakchakani ong·china. Unigimin neng·nikanikote bang·en man·a, maina bang·a manderang chonnika kal·steka mo. Indiba janggi tangao maiko dakna sikani donga, uni a·selo ia kal·stekani ba chonnikani ia pilakkon chi baksa gon·goni mix ka·e ringata ia maiko dakbea. Unigimin ia. Dakemingna, mai mai neng·nikanirangko nang·ni ia line-o re·a motivational ka·anio, mai mai neng·nikanirangko na·a chagrongna man·a, ba mai mai chonnikarangko na·a chagrongasa? Neng·nikanide gimikni gitan ong·a, jekon genchimode, tangka paisarangni gita weak ong·genchim ong·ode na·a an·tangni miksonganiko chu·atna ba dal·atna ba gadangna sokna gitaba bilongen neng·a. Mo, maina da·oni chasongode uan tangka paisa jok, tangka paisa donga, inde gimikni gita nang·ona opportunity ba chol sokbaegen. Gimik mande nang·ko dal·e ra·aigen, gimik mande nang·ko ga·suet ka·aigen, gimik mande nang·ko salute ka·aigen, gimik mande nang· baksa melinaba sikaigen, aro uandake na·a an·tangko ga·suatna gitaba mingsa cholko man·gen, uan tangka paisa. Iarango badiaba songode weak ong·ani a·selo bilgrianirangko man·a, ganggilaniko man·a, aro tangka paisa donga jokmanode uan gisikona sosringjok ong·bamo, maikon dakpilgen, maikon dakpiljawa, iano ia number one, angni neng·nikani. Indiba gnigipara ong·jok, jekon genchimode, neng·nikanide uan, jegita anga namakoba skibo, namgijakoba skibo, badiaba somoide beben anga mande ong·e gualani mistake-koba ka·gen, ba kakket ong·enaba donga. Uko anga guarantee darangnaba on·ja, indiba jean gisik gnanga, uarangde angni kattako knaeba, angni kamko nikeba chekna gita man·genmo, bade ong·enga, bade ong·jaenga. Indiba anga guarantee on·ja, an·tangko anga kakket namgipanide, indiba jekoba dakbo, anga namakoba dakbo, namgijakoba dakbo, sabari donga jen viral ka·gipa, sabari donga jen angko chonnikgipa, sabari donga jen angko onai ka·gipa, sabari donga jen angko nisinagipa, uandake sabade nisina gita rikaia. Da·ode iarango bang·a neng·nikanirangko man·a. Indiba miksongani donga, dakna sikani donga janggi tangaomo. Uni a·selo ia gimikko chakchikna nangao ga·aka aro chakchika, chakchiken re·mikkanga. Aro uandaken iarangona sokbana gita cholko man·a. Uandake, sir, na·a ia Ranikoro mai miksonga re·baa aro sawa contact ka·emna nang·ko indita ia Khasio brange dongenggipa A·chikrangni biapona na·a mai dake sokbara? Ide uan Ahap NGO-ni through mo. Dake manade uan brother Requin mo. Brother Requin, nang·ni through-an ong·aiaha, ia biapona mo, Ranikorona sokbanide. Maina gnigipa term ong·aha. Skanggipa angna cholko on·aha, ia biapona sokbana gita, Moskolaona sokbana gita. Aro da·o ia gnigipa chango ia Ranikor nang·ni through-an sokbataiaha. Aro Ahapkoba mittelanga. Dingtangmancha uni pilak members-rangko, pilak senior, pilak dilenggipa kamko ka·enggipa, bak ra·enggipa pilakkon anga mittela. Na·simangni through-ba anga ia biaprangko nikna gita man·aha. Maina na·song ia ge·sa NGO-ko na·song tarijagenchim ong·ode ba dongjagenchim ong·ode na·songni through anga ia biapona sokbana gita cholkoba man·jawachim. Aro beben na·song da·o ia group-ko bikote, ia group dongengato iani through na·song an·tangni society-ni je pilak A·chikrangna maikoba namako, maikoba ma·sianiko, maikoba namgniko dakna gita na·song ia group-ni through na·song kamko ka·enga. Amdongen salute ka·a na·simang sakantiko, pilak Ahapni members, senior pilakkon, aro man·a dipet bilake kamko ka·angkubo, beben anga Ranikon first time, skanggipa chang ong·a, inona re·baa nika, inode uan Khasirangba donga, Garo donga, miramix, badian sawa, badian maia ma·siangpiljamo, Khasianma, Garoanma, uiangpilja, Khasiba Garo ataia, Garoba Khasian ataia, dimin, iarangko nikemina, badiaba somoide aiao maniba nika, kusiba ong·a, badiaba somoide dukba ong·chake nika, maike ong·enggen, ukode angna bate bisongsa ma·sibatgen, bisongsa ma·sibatgen, ia songni ia nokni manderang ong·ani gimin. Majority ong·e dongna man·gen, chongmotna jatska jat, inde nama. Gimikni gita develop ong·gen. Inde majority ong·na man·jagen chong ong·ode, bro neng·nikaniko man·gen. Mongsongbate neng·nikaniko man·aniara ong·jok, an·ching A·chikrangni neng·nikaniko man·gen. Jean Khasi Hills dongengachim maina. Khasi Hills area ong·ani gimin, Khasirangni uan kamde ka·aigen. Ukode na·song ma·siate, inde bang·a neng·nikanirangko man·a, aro angni roani ba songreani gita ba re·baani gita, angni knani gita ba ma·siani gitade, bang·a neng·nikanirangko anga nikaha ba ma·siaha, aro pilak A·chikrang je Ranikolo dongachim, uarangni neng·nikanikoba anga nikaha. Uni gimin cholko man·aha, Nokgipakoba anga mitela, sakanti Ahapni member, aro brother Rekwinkoba anga mitela, ia biapona re·bae angko mikkang patna cholko on·aha, aro plus uarangko jean neng·nike janggi tangengachimo, ua gimikko nikna gita cholko man·aha. Aro je program-o mija skiachim, jerang angni program-o dongachim, na·simang sakantiko anga mitela. Jekon anga na·simangna skiachim pangna ka·tong donbo, aro ka·tong ra·bite, re·mikkangna gita krengbo, dakbo, iarangsan, aro Aro uandakesa nang·ni re·mikkanio jekon da·o ja·ku denga, dakemina maiba miksongani nang·ni re·mikkango mikkangchi dongama, ma political line-rango maiba jakrang dongama, maiba step up ka·na gita nang·o chanchianirang dongama, sir? Angni dream, angni target sakantian jumang dongamo. Saoba doctor ong·na sika, saoba IAS ong·na sika, saoba officer ong·na sika, saoba maiba dakgiparang ong·na sika. Je gimikkon sikani donga, dingtang dingtang talent, dingtang dingtang kam, dingtang dingtang maiba mo hobby. Da·ode, uandaken angni interest-ba mai dakana, dige, angni business line-o bilongen interest ong·a. Aro plus uarang ong·jok angni, iako da·siba aganengachim. Da·ode mai dakana gipinrang gita ande ring·a cha·achi, roachi, ripengskarangming, uade ukode ande enjoy ka·aming jangde. Angni enjoy ka·amingade ande maikana dingtang dingtang songrangchi, gipinrangko angade mandeskarangko angade gronge, golpoe skina man·genchim ong·ode uan angni enjoy ong·a donga. Da·ode, iani ge·sa interest ong·a. Indiba angni society, angni Garo Hills-ni, angni A·chikrang, beben anga gipin jatrangnaba skiaha, gipin state-rangoba anga skiaha. Unoni angni feedback man·ani gitade, gipin jatrang bilongen angna support-ba ka·a, jerang angni skiako nikahamo. Indiba anga ka·dongachim an·tangni area-o, an·tangni Garo Hills-o, an·tangni A·chik a·songo, angna an·tangni jatskarangna bilongen support ka·genko nimina, bilongen angko ra·dogenko nimina, indiba iandake ong·jaha. Je jatan an·tangnichim, jeo anga ka·dongna man·achim, uarangan angko bateha galona gita rika, chonnikna gita rika, ka·sitekna gita rika, ia gimikko chakna nangamo, ia gimikko chakangaban. Da·ona kingkingba man·enga, mingsa mistake ka·jokode uan CM-rang gita, MLA-rang gita, MP-rang gita, Prime Minister-rang gita manderang chikna cha·na am·tokaia. Maina angade uarangkosa nikachim, politics-ni manderangkosa, maiko mingsa ka·jokode public bilongen viral ka·amo. Dakgipa angkoba ua apsan line-o gita manderang on·tisa mistake-kon viral ka·a. Uni gimin mai dakana, anga iako give up ka·jani oltode, ua gimikko toemina, angaba ia gunde dongako ingipako anga chanchima bye bye dimsong anga kulunge ra·bite dongaia. Uni gimin ian angni interest skiani, indiba maiba kai anga ia kamo anga dal·na gita man·jawa ong·ode. Maina option gimikkon dongna gita nangamo, iako man·jaode iako, uko man·jaode iako plan-de ka·na nangaia. Iako man·jagenchim ong·ode, aro Nokgipani skani ong·genchim ong·ode, indide ua somoi haida anga by chance nangtelao gake ba maiba problem ong·engachim ong·ode haida politics line-o ong·naba donga, ba changsarang try ka·e ninaba donga. Ia angni dream ong·a. Acha, mitela sir, nang·ni nambegipa ku·patiani aro nang·ni nambegipa nang·ni an·tangni hobbies-rangko taletani gimin. Aro dingtangmancha chinga mitelbea, maina iano Khasi Hills-o brange dongenggipa A·chik jatrangko na·a nina sandina gita saniba through-na sokbaaha. Sokbaemina nikangaha nang·ni an·tangni mikronrangchi, maina bang·a chamon ia Khasi Hills-o dongenggipa A·chik jatrangde oe beben neng·nikarangko man·a aro maiko agangen cholap dongja. Mai jekon agana re·angode dingtang dingtang service ong·bo, dingtang dingtang job-rang ong·bo, dakgiparangoba dongja, A·chik jatrangde bang·batan komia, maia. Uarangni gimin sir nambeaha, na·a an·tang mikronchi nikangaha. Uandake mitela na·simang sakantiko dingtangmancha angna changsa cholko on·anina aro gnigipa chang first time mo, first-gipa, skanggipa chang Ranikhulona re·bachenga aro uni kosako bon nikronggijagipa biaprangko nikna gita man·aha, cholko man·aha. A·kapkoba anga mitela, na·simangni through anga iano sokna gita cholko man·aha aro uni kosako brother Regwin, biko mitela. Kusi ong·a, maina gnigipa chang bia angko ia biapona sokbana gita ba re·bana gita angna cholko on·aha, opportunity-ko on·aha. Aro pilak A·chik jat, jeran Ranikhulo dongengachim, songdongengachim, janggi tangengachim, na·simang sakantikoba anga iakon agangen. Janggi tangbo kusi ong·e, jedakeba. Ia mangsa agane donga mo. Sontorongbo paroa gita. Indiba seng·taiko chipu gita. Iara maia, na·a jegitaba kusi ong·e jedakeba janggi tangbo. Indiba nang·ni tanikode jakkale janggi tangbo. Jeakode saobarang nang·ko knaa sal ganggala nikna gita cholko man·jachina. Uni gimin nama dake ong·e, uko dangna ate na·simang sakantian ma·sibata. Uni gimin, an·tangni area, society-ni problem-ni kri, neng·nikani kri, aro obostani kri, pangnan seng·e janggi tangbo, jeakode ian daka·sel gipin manderang nang·ko knaa sal darangba ganggala nikna gita man·jachina. Kani ian angni aganani, aro iano anga an·tangni agananiko bon·ata, sakantiko mitela, pilak Ranikhulni pilak A·chikrangko anga mitela, dingtangmancha cholko on·anina, aro changgipino man·genchimode, sokbataigen, re·bataigen, grongtaigen, sakantiko mitela. Nambejok, mitelbejok, aro dingtangmancha chinga Ranikor joloni ba Ranikor area-ni anga mitelako, dakpile gisik ka·tong gimikchi nang·na mitelna namnika sir, mitelbejok na Ranikor sokbana. Mitelbejok.